Адунеи зегьы иеицырдыруа аурыс композитор, апианист, адирижиор Сергеи Рахманинов диижьҭеи 150 шықәса аҵра инамаданы Аҟәатәи аԥсуа драматә театр ахыбраҿы имҩаԥысит ашәаҳәаҩ абаритон Саид Габечиеи апианинорҳәаҩ Андреи Коробейникови имҩаԥыргаз аконцерт. Аконцерт программа еиқәыршәан Рахманинов ишедеврқәа рыла. Урыстәыла иеицырдыруа апианист Андреи Коробейников аԥсуа оператә шәаҳәаҩ Саид Габечи имҩаԥыргаз аконцерт цон 2 сааҭк инареиҳаны. Всей силою печали, всей силою любви взываю я к тебе. Взгляни, как дряхлы мы, взгляни, как мы устали, как мы беспомощны в мучительной борьбе. Аконцерт ахәаԥшразы арахь имҩахыҵит Рахманинов ирҿиамҭақәа бзиа избо, иара убас амузыка ҳаракы агьама бзиаӡаны изныруа. Амузыка азҟаза Нодар Ҷанба иазгәеиҭеит аконцерт мҩаԥызгаз артистцәа ирымоу апрофессионалтә ҟазара. Уахатәи аконцерт программа злеиҿкааз Рахманинов, уи уамашәаӡа бзиа дызбоит, иара нахьхьи, иара Москвантә аҵара ҵаны абра санаа, акапелла санахагыла, раԥхьаӡа иаҳҳәақәоз апрограмма иалазгалаз Рахманинов имузыкоуп. Абри азын даараӡа исзааигәоуп абри амузыка иҟалаз. Аха уи иакәӡам исҳәар исҭаху, абри амузыкантцәа уаха ҳаззыӡырҩуаз ашәаҳәаҩ Саид Гобечи, насгьы апианист Москвантә иаази, арҭ уамашәаӡа ибзианы еилыркаауеит Рахманинов имузыка хаҭала, ацәаныррақәа ирызцәырнаго азыӡырҩцәа ҳҿынӡа иааргоит. Убри азын даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит уаха абас еиԥш аконцерт џьашьахә иаҳдырбаз. Сгәы иаахәо даараӡа Саид, нас, шықәсқәак раԥхьа сизыӡырҩхьан, аха иахьа иубаратәы иҟоуп абри ашәаҳәаратә школа бзиа шиоуз, аԥхьатәи ашьҭыбжь инаркны аҵыхәтәанӡа ибжьы даараӡа иҭашәаны иҟоуп. Абри адиапазон, ашәаҳәаратә диапазон зегьы аарԥшны иҟаҵоуп, убри иаанагоит ашәаҳәаратә школа бзианы дахысит. Иахьа сгәы иаахәо даараӡа ҳара хәыҷык зхыҵуа иахьа абас еиԥш аҿар, аҟазара дуӡӡа злоу иахьа ҳавагалаз ақәҿиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит. Аконцерт анхыркәшаха ашьҭахь ахәаԥшцәа артистцәа уажәы-уажәы асценахь иаарыԥхьон, ирырҭаз амузыкатә ҳамҭазы иҭабуп ҳәа раҳәо. Фаина Матуаԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза канал азы.